Sioned ydw i a dwi'n ôl efo tutorial coluro. Gan ein bod ni'n agosau at ddydd gŵyl dewi ac ein bod ni'n nghanol pencampwriaeth y chwe gwlad, nes i feddwl beth am wneud golwg sydd yn ymwneud â Chymru. Felly, heddiw, wy'n ni ddangos i chi sut i wneud colur draig. Ar gyfer wneud y golwg yma, mi fydda i'n defnyddio'r canlynol. Paent, wyneb, du, coch, oren a melyn. Lliw llyged, melyn, oren, coch a du. Pensil llygedi neu hylif llygedi. A hwn. Rhwyd dros bandyn gwallt. A hwn fydd yn helpu ni cael patrwm croen y ddraig. Iawn, nawn ni ddechrau. Wy'n ni ddechrau trwy peintio canol y wyneb yn melyn gyda paent wyneb melyn, ac yna o amgylch hwnna dwi'n mynd i wneud oren, ac yna ar y tu allan dwi'n mynd i wneud coch, a dwi'n mynd i pylu rheina i gyd i mewn i'w gilydd. Nawr, dwi'n ddefnyddio lliw llyged coch i helpu rhoi siap i'r wyneb fel contour. Felly, wy'n mynd i ddefnyddio'r coch dywyll i rhoi o dan asgwrn y boch a hefyd o amgylch y wyneb. A dwi hefyd yn mynd i gymryd lliw llyged oren a gwneud llinell i lawr ochr y trwyn. Oleio rhannau o wyneb, felly wy'n mynd i gymryd lliw llyged melyn a'i roi uwchben asgwrn y boch, neu ar asgwrn y boch, a hefyd lawr canol y trwyn. Nesaf, ni'n mynd i greu effaith croen y ddraig, a dyna pryd ni angen hwn, y rhwyd. Be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i ddala y rhwyd yn erbyn fy ngwyneb i yn llonydd fel hyn, a fel chi'n gweld, mae fe'n creu patrwm. A be fyddai'n wneud wedyn yw defnyddio lliw llyged du ar brwsh a tapio y lliw ymlaen. Mae'n bwysig eich bod chi'n cadw'r rhwyd yn llonydd fel bod y patrwm yn dod allan yn iawn. Felly mewn ffordd, stencil yw hwn i chi. Mae fe fyny i chi ble ar eich wyneb i chi moyn creu'r effaith croen yma. Dwi'n mynd i rhoi ar fy nhalgen, hefyd mynd i bach lawr ochr fy moch, a dwi'n mynd i patrymau bach lawr fan hyn. Dyna ni. Nesaf, ni'n mynd i symud ymlaen i'r manylion. Ni wedi wneud yr gwaelod, y sylfaen, felly ni'n mynd i adeiladu ar hwn nawr. Felly, nawn ni ddechrau gyda'r eiliau. Wy'n mynd i ddefnyddio paent wyneb du a brwsh main, a dilyn siap naturiol yr eiliau. A pan ni'n cyrraedd pen yr eiliau fan hyn, jyst gwneud flics bach am allan. Ni'n mynd i symud ymlaen i'r llyged. Dwi'n mynd i ddefnyddio paent llyged du a pensil llyged du neu hylif llyged du. Felly dwi'n mynd i ddechrau trwy gwneud pig ar ochr fewn y llyged. Dwi'n mynd i ddod o dan y llygad, uwchben y llygad a gorffen gyda flic
yn dod allan o'r ochr. A dyna ni'r llygaid wedi wneud. Ni nawr yn mynd i symud ymlaen i'r trwyn. Ni'n mynd i ddechrau gyda'r ffroenau, nostrils, a ni'n mynd i wneud rhain yn rhai hir gyda pig ar pob pen. Felly byddwn ni'n dechrau lawr fan hyn, a byddwn ni yn mynd ymlaen ar ben y trwyn, so ni'n mynd hibo ein ffroenau ein hunain. Byddai'n defnyddio eto paent wyneb du a brwsh main. Dyna ni. Nesaf ni'n symud ymlaen i wneud ambell i linell yn groes y trwyn. Does dim angen rhain fod yn rhy dywyll, felly fi'n mynd i ddefnyddio paent wyneb du, ond heb ormod o baint ar y brwsh. Dyna chi. Yn ola ni orffen gyda'r ceg. Fi'n mynd i ddefnyddio y paent wyneb du eto a dilyn siap naturiol fy ngwefus, ac yna wy'n ni ddod â llinell hir allan o'r ceg i fyny ochr y boch i lydanu yr ceg. Dyna ni, draig. Fel chi'n gallu gweld, mi es i'r clwtyn i gymhenio amgylch fan hyn. Ond, allech chi, os ych chi moyn, peintio'r wddwg, trwy ddefnyddio'r un techneg wnaethoch chi gyda'r gwyneb, dechrau gyda melyn yn y canol, wedyn oren lawr yr ochrau a coch ar y tu allan. A eto, defnyddio yr rhwyd fel stencil i wneud patrwm ar eich wddwg chi, os ych chi moyn. A dyna ni, Colur Draig. Gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau a diolch am ymuno gyda fi. Welai chi to. Hwyl!